Khrihfabu kan i ṭhithruainak ah a biapi tukmi cu the master plan a si. The master plan timi cu ngakchia in upa kan thih tiang hi Khrihfabu chung kan um lio ka cu kan um chung tiang cu kum khat in kum 60 kum 70 tiang hi zeitindah kan ṭhan lai, zei bantuk pawl dah kan tuah lai, kan tuah mi nih cun thlarau nun ah kan ṭhanpi lai, cu ni cu Bawipa sunparnak a langhter lai, Khrih a nu le pa ṭha kan si lai timi vialte a hmanthlak a lam a direction pi kha the master plan ti si kha Khrihfabu nih kan i fian a biapi taktak. E zeiruang dah Khrihfabu tampi hna i an khar ti si ahcun Khrihfabu tampi khar an sinak, Khrihfabu tampi ah a ṭhanlonak a ruang tampi lakah a ruang pali hi a um. A pakhatnak ah Khrihfabu a ṭhanlonak a ruang le a thihnak a ruang cu Pathian thangṭhat an daithlan ruangah a si lo. A pakhatnak a ruang cu there is no clear vision, no clear plan. Plan a um lomi, timhtuahnak, direction a um lomi, direction um lo ruangah Khrihfabu hi a ṭhang lo. A pahnihnak ah tinhmi short term goal, long term goal a ngeih lo ruangah a ṭhang lo. A pathumnak ah leadership pipeline an ti. Leadership pipeline tipet bantukin a va saumi mu direction a fiangmi chung i rianṭuantu i timhtuahnak, i phawtnak, ṭuanvo i i peknak um lo. Cun a donghnak ah discipleship kan ti lengmang mi minung i sersiamnak a um lo. Cucaah a si. I a tlangpi a master plan is a timhtuah ti si ahcun master plan um tikah direction a fiang, kalnak lam a fiang. A pahnihnak clarity, zeidah a si a si lo timi a fiang. Keimah van ka zoh ko law, kaa dawh lo zong hin aa dawh ngai bantuk ka zoh ko. Unity, thinlung i khahnak a um. Cu momentum timi speed, zeitik ah dah a rang kan kal lai, a nur deuh kan kal lai i kan boruak zeidah si timi kha a kan fianter. Cu a fiannak ca ding ah khan step dot kan dot dot kan van kal lai. A pakhatnak ah hruaitu a simi nih cun Khrihfabu pi nih hin vision a ngeih hau. Fawinak zamara hon paint the picture. Hmanthlak kha a um hau. Khrihfabu hmanthlak zei si, Khrihfabu nih aa tinhmi zei si timi hmanthlak um hau. Cu hmanthlak cu Bible a fiang te kan hmu i kan hmuhmi hmanthlak kha mipi nih fiannak dingah ṭha tein chim kan ngeih hau. Cu hmanthlak nih kan i fiannak dingah khoi dah kan kal lai? Where are we going? Vision nih a sawh duhmi cu where are we going? What the future looks like? Hmailei zeidah kan lawh lai timi hmanthlak pi kha a fianter. Kan in fiang ko lai dah ka ti. Ah, cun ka van lan rih ko lai vision statement. Cu vision nih cun vision statement kha a van umter. Vision statement nih kan hmanthlak pi a fianter, clarity a fianter, kan direction a ngeih. Kan bu hi ṭha tein vision statement hi kan vision kan ngei ko nain vision statement ṭha te kan ngei rih lo. Cu zong cu timhtuah lio a si. Hi Khrihfabu tampi nih vision statement tin an ngei ning an ngeih ning a si. To become a thriving disciple making church that transform our city and multiply into new communities ti khi vision statement pakhat an ngei ngeihmi si. Cucu Mathai thawngṭha dal 20 dal riatnak lamkaltu pahnihnak in khan an vun lakmi ka si. Ah, zumtu lungtho thanuam ngai Pathian a thangṭhat i Khrih zultu ṭha tampi a sermi Khrihfabu kan si lai i kan umnak CTP hi Khrih lungput a ngeimi khuaruahnak a ngeimi a kan thlen hna lai i kan pawngkam vialte hi thawngṭha kan phuan lai timi vision khi si. Khi bantuk hin vision statement kha kanmah zong kha kan ngeih a herh ve. Cu vision state a van changtu cu mission and value ti si. Mission nih zeidah kan tuah lai? Zeitindah cu mission nih cun what we do, what do we do daily, short term, long short term goal zeidah kan tuah lai timi pawl kha a langhter duhmi kha a si. Cucu an ti tawnmi cu Mission is the, the mission define the road behind the vision ti si. Vision lampi kha ding te a kal khawhnak ca dingah cu mission nih cun lam kha a phah. Cu mission lawng salah mission he a van kal ṭimi cu value a si zungzal. Value cu culture bantuk ah khan ruah cu value nih cun culture kan nunphung Khrihfabu kan nunning kan boruak kha cu mission nih a sersiam awk value a ngeihpi awk kha a si. Tahchun ah kan nih kan Khrihfabu thangṭhat nun ah a ngei ngaingaimi culture kan si. Kan thangṭhat tikah hallelujah kan au, ka ka kan culture kan value pakhat si. Choir kan sak tikah mipi nan kan ngeih tikah choir sak na hi kan value pakhat ah hun cangmi cu mission chung ah van ummi cu a si. Ca mission statement ah an vun tihin Khrihfabu tampi nan ngeihmi cu we bring people to Christ, build them in Christ and send them for Christ. Pathian zumtu a zum lomi vialte hna Khrih kan theihter hna i Khrih nu Khrih nun kan ṭhanpi hna i Khrih caah rianṭuan ning ah kan hman hna ti kha an hei chim duhmi cu si. Cu a vun changtu cu mission a hun changtu cu strategy ti si strategy nih a langhtermi cu how zeitindah cu lam ah cu kan kal lai ti kha a langhter. How zeitindah timi kha a langhter i cucu tahchunhnak ah hihi how ti ah khin lampi kan kan i tinhmi hmanthlakpi kan phaknak ding ah lam a um cang. Cu lam ah cun zeitindah cu lam ah cun kan motor kan mong lai speed limit zeitluk dah kan mong lai zeitindah motor kan mong lai timi how ti khi a langhter duhmi si. How ah a biapi tukmi cu Win ti khi atu John Maxwell minthang ngaimi leadership le minthang ngaimi nih cun a pakhatnak ah how a biapi bikmi cu win winning winning soul evangelism ah hin atu lampi kan phak khawhnak ca dingah strategy a pakhatnak cu evangelism si e ti si thawngṭha phuannak thawngṭha chimnak tu revival program te pawl maw kan tuahmi mission te pawl kan tuanmi hi khat le kam ahcun how ah kha van um ve mi si cun building discipleship small group tete kan umnak Khrihfa upa nak nih inndong tete kan i ṭhannak cun mentorship ti pawl kan tuahnak nih hin discipleship build timi maw a langhter pakhat le pakhat kan i sersiamnak nih music tumtu pawl kanmah lawng tum ti loin next ah tum a tum ṭhan ding kan i sersiamnak Sunday school siasiam ah next ah ṭuan kho ding kan sersiamnak hna khi build timi na langhter duh how timi ah khan so pathumnak ah multiplication san kuat timi na khan a tlangpi khan a langhter duhmi a si rang nawn ka van kal ko lai a palinak ah cu tinhmi lam zeitin ah cu lam kan zulh lai timi a tlamtlin khawhnak ca ding ah hin system leadership system le structure nih a zulh a hau ti si zeitindah team kan ser lai aho te pawl cu team ah cun um lai cu zei bantuk system nih hin dah cu team pawl cu lam a hruai hna lai zei bantuk zeitik ah dah cu bantuk team pawl cu an cawlcang lai hi ti bantuk pawl kha leadership le structure nih a hun zulh dingmi kha a si. E, mah khan leadership pipeline timi a biapi tukmi cu kan pahrang pawl kan laksawng hi zei pawl dah a si cu laksawng cu khoika zawn dah kan hman lai cu laksawng a hmangmi hna cu zeitindah empowerment thazaang kan pek hna lai kan dirkamh hna lai ti kha biapi tuk kan Khrihfabu kan bau ngaingaimi cu mah leadership pipeline a si lam khat ah kan kal ti tawn lo caan caan ahcun E cu lam khat lam lam hnih lam thung kalmi kan lo tawn. I cu lam khat kan kal khawhnak ding ah khan direction um hau cu lam a kalmi kan kal khawhnak pakhat le pakhat thazaang kan i pek kha a hau. A hnu lei ah thazaang kan petu um hau i a hmai lei ah thazaang kan petu um hau i pongkam kha thazaang petu empowerment um hau. Khakha a biapi tuk i kan Khrihfabu thazaang pek kan bau biknak cu mu outreach a si cu outreach pawl nih kan sin an rai thawngṭha an chim tikah kan soisel hna kanmah si cun rat hna kan hmang kan hman ding bak salo ma kha oh nan rat ca kan i lawm tuk hitin thla nan cam ruangah pei hitin inn nan phak ruangah pei Khrihfabu kan ṭhan lai cu timi empowerment kha a biapi tukmi si ti kha rang nawn in vun chim ka duh. Cu a donghnak bik ahcun cu lam kan kal khawhnak dingah aho hi dah cu lam ahcun A kal zungzal khawhnak ca dingah aho pawl hi dah kan sersiam hna lai i kan sersiam i minung hna khan nih khan cu bantuk lam cu ṭha tein zulh khawh lai i cu kan sersiam mi hna minung na khan a dang pawl kha zeitindah an sersiam hna lai timi people development kha a donghnak a si. People development. Cun a donghnak bik ahcun financial nih hin a zulh. Cu vialte kal khawhnak ca ding financial nih hin a zulh ti kha leadership lei a thiammi pawl nih an chimmi cu si. Kan i fiannak ah ka bia ka vun funtom lai. Vision ah khoika dah kan kal lai? Where? Hmanthlak kha a fian hau. A pahnihnak ah cu vision cu zeitindah kan kan phak khawhnak ca dingah zei pawl dah kan tuah lai? Cu kan tuahmi pawl cu strategy nih a hun zulh lai. Zeitindah kan tuah lai? How? Kan tuahmi pawl kha zeitindah kan tuah lai? Cu zeitindah kan tuah lai timi kha aho pawl nih dah an ṭuan lai? Aho pawl dah zei bantuk pahrang dah an ngeih? Cu pahrang ngeimi hna cu zeitindah development kan tuah hna lai, kan sersiam chin hna lai ti kha kan ruah ding a biapi. A hnu ah zeitindah system le financial nih zeitindah a dawi lai ti kha kan ruah ding a si. Ka kha kan kan dihlak tein hruaitu simi nih kan i fian ding ah ka hun duh ngai. Example ka van lak lai. Sunday school siasiama an um i kan Sunday, Sunday school siasiama hna hi zeitindah kan sersiam hna lai ti ahcun a pakhatnak khi cu ngakchia sersiam hlan ah anmah sersiam hmasa ka si. Kan kan CE teacher ve te kha Khrih ah puitling mi cawnpiak khotu an si tiang kha kan sersiam hmasa hna lai ma kha hau ah a vun kal. Mino upa hna hi mino kan thim sawsawh bupi nih kut thim sawh lawng si loin mino upa hruaitu ṭha an si khawhnak dingah zei pawl hi dah aho pawl hi dah mino upa ṭha an si khawhnak dingah kan sersiam hna lai ti khi kan ruah ding khi si. Kan vun fiang ko lai dah ka ti. Nizan kha sau ngai motor ka mong le ka lung ka fim sai lo i ka chim duhmi cu hau ah hin kan bau tawn kan Khrihfabu he. Hau ah hin patak tein kan ṭanṭi dingah sawm kan duh hna. Vision hmanthlak a fiangmi ah zeitin zeidah kan tuah lai, cu hmanthlak ahcun zei bantuk dah kan tuah lai, cu hmanthlak cu zeitindah kan sui lai, zeitindah kan kal lai, aho pawl nih dah an ṭuan lai i cu ṭuanmi pawl cu zeitindah empowerment kan tuah hna lai ti hi a tlangpi in tuchun caan ah hin a vun i fiang hna usih ti kha thazaang pek kan duh hna i cu vialte cu financial le structure nih khan a dawi ding si ti kha tuchun thazaang pek ka duh hna. Bawipa nih a thar thluachuah kan pek pek ko seh.